Нихӑҫан сӳнми ҫулӑм, кӗрен гвоздикӑсем, Георги хӑйӑвӗ – ҫакӑ пӗтӗмпех Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗн паллисем. Паянхи ӑру вӑрҫӑ паттӑрӗсене манманнине ҫирӗплетсе Ҫӗнӗ Шупашкарти ача садне ҫӳрекенсем нихӑҫан сӳнми ҫулӑм умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Паттӑрсене сума суса пуҫ тайма Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та пулчӗ кунта. Хыҫҫӑнах вӑл вырӑнти ытти тӳре-шарапа Комсомольски урамӗнчи 16-мӗш ҫуртра пурӑнакан вӑрҫӑ ветеранне саламлама ҫитрӗ. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. 1927 ҫулта кун ҫути курнӑ Николай Плетнев 17 ҫулта чухне хӑй ирӗкӗпе вӑрҫа тухса кайнӑ. Малтанах танкист Ленинграда ирӗке кӑларма хутшӑннӑ, унтан 20-мӗш артиллери зенит полкӗнче телефонистра тӑрӑшнӑ. Япони вӑрҫинче тӑшманпа ҫапӑҫнишӗн медале тивӗҫнӗ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен те 8 ҫула яхӑн хӗсметре тӑнӑ. 9 теҫетке урлӑ каҫнӑ пулин те Николай Плетнев хӑйне лайӑх туять. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫакӑн пек пысӑк йышпа килсе саламласса кӗтмен те тет. Хам пурӑнакан ҫурт умне килсе уяв туса пани ҫав тери кӑмӑллӑ тесе хушса хурать. Ветеранпа пӗрле таврари ҫуртра пурӑнакансем те концертпа парад пӑхса савӑнчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа уяв умӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта улмуҫҫи садне ҫӗклерӗҫ. Пӗрисем ҫамрӑк улмуҫҫисене лартрӗҫ пулсан, теприсем шӑварса тӑчӗҫ. Палми йывӑҫҫисем хамӑр республикӑран, вӗсем пурте районированный, Патӑрьел плодопитомникӗнчен. Вӗсем хӑшӗ-пӗрисем иккӗмӗш ҫул пама пултарӗҫ хӑйсем панулмине, хӑшӗ-пӗрисем виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ҫулсенче пама пултарӗҫ. Кунта лартса хӑварнипе кӑна мар, тата сыхласа хӑвармалла, тӑрӑшмалла вӗсене. Чӑваш Енри агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен канашӗн председателӗ Александр Самылкин улмуҫҫисене чи кирли тӗрӗс лартма пӗлмелле терӗ. Паллах, тӗпне лайӑх кӑпкалатмалла. Тислӗк или ҫӗрне тислӗк пулсан, пӗрле хутӑштарса лартсан лайӑх. И шӑварма йӗри-тавра пӑртак шӑтӑк пек хӑвармалла шыв айккалла юхса ан кайтӑр. Ну, вӑхӑтран вӑхӑта тӗрлӗ чир-чиртен пӑхса тӑмалла. Ҫак паян паллӑ кун лартсан ҫак йывӑҫсем пурӑна киле ҫимӗҫ парсан эп внуксене илсе килсе кӑтартап ҫак вӑхӑтра эп кунта йывӑҫ лартрӑм тесе и Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн тесе. Йывӑҫ лартни сӑваплӑ ӗҫ теҫҫӗ халӑхра. Паян лартнӑ 76 ҫамрӑк улмуҫҫи тепӗр темиҫе ҫултан эшӗрсе тавралӑха илем кӳрӗ, иртен-ҫӳрене хӑй ҫимӗҫӗпе савӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.